Ureueng nyang na lam gampông nyoe jameun, gampông nyoe paya, nyoe paya mandum nunggu hinoe blang paya. Sampai keunoe lam, mantong tajak keunoe lam Rabo. Lam Rabo memang lam uteuen that lam paya. Na bak Rabo sampai geuboh nan lam Rabo, ya. Na lé peue-peue lam lom keunoe. Ka, rupanya jameun hana keunong darah tinggi, karena ureueng gampông nyoe jameun hana lom geukeureuja peugawai neugri. Galom geukeureuja bak kantô, galom geumeukat bak keudè, buet geujak u blang. Watèe geujak u blang Teungku, di blang nyan ikab lé pacat. Kok jai pacat? Pacat nyan hana teutu'oh meupeugöt, pih teuwoe lam lungkiek aneuk aki, ka ikab lé pacat, ka rô darah, bak boh beutéh rô darah. Sehingga watèe geujak u blang geusok lah sipatu pacok. Watèe geusok sipatu pacok, bèk ikab bak aki, tapi teunyata trok u rumoh ban rhot pacat lam geuti ikab. Sehingga geujak singoh geujaga lom geusok sipatu pacok, geupakèk bajèe, beukeutat bacut geutiek, bèk ikab lé lam geutiek, ban geusut siluweue, paih bak binéh nyan ikab. Artinya paih bak binéh pusat. Kira noh ingat. Ini hana saban ingat dua tu. Nyang keujeuet ulama nyoe mantong na khilafiah, meudeh sampai keudroe-droe dah hampah dah mungkin. Ilong kan ukah bak binéh pusat, kira nak laén ingat. Ka? Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ubé raya lintah, jameun teugeujak lam paya ikab lé lintah. Rupanya lintah pacat ipiep darah kuto weng na batèe. Sabe-sabe tiep uroe geujak u blang sabe ipiep darah, rat na keunong darah tinggi, cit darah rendah dia. Geujaga pacat, geujaga lintah bèk ikab, geuwoe u rumoh ikab lé jamok. Geutajai jamok. Geupeugöt keuleumbu, geubloe keuleumbu, geutot ubak jamok, bèk ikab lé jamok. Rupanya geuéh bak kaso, ikab lé pijét. Pokok jih kab-kab lah. Maka hana keunong darah tinggi, darah cit rendah, tapi han sép darah. Tapi ternyata ureueng gampông nyoe uroe nyoe Teungku karena ka kaya, pacat hantom ikab, lintah hantom ikab, jamok hantom ikab, pijét hantom ikab, geupajoh mangat-mangat, malah kadang gobnyan cit sering geukab-kab. Meukeunong teuk darah tinggi. Watèe keunong darah tinggi, akhirnya sampai stroke. Nyan neukalon. Rupanya ureueng awai. Maka uroe nyoe Teungku sampai trok di Medan nyan. Meunyoe neujak u Medan na terapi lintah. Atau neu bak media sosial terapi lintah. Jadi terapi lintah Teungku ijak meusti tanyoe lintah suet bajèe, icok jarom, icok bak rueng tanyoe, geukan jibiet darah. Icok lintah ibuka tu. Ipiep lé lintah nyan, ipeuduek lintah trok meulimong boh, nam boh. Ladôm na nyang bak muka, ladôm bak ulèe. Watèe ka troe ipiep lé lintah, rhot lintah nyan. Tatanyong bak ureueng nyang peukab nyan, "Berapa?" "300.000, Pak." 300.000 ikab lé lintah. Jameun tanyoe di gampông tanyoe lé ikab lé lintah, bup rhot lintah tatanyong, "Berapa bayar?" Isok lé lintah, "Gratis, Bang, besok balik lagi." Ya kan? Ya. Maka Nabi geubeukam. Jadi bak saboh watèe, Nabi lheueh neubeukam, neucok darah Nabi neupasoe lam kaca, lam sabe nyoe lam plôk lagèe nyoe lah. Geuhôi sahabat sidroe, "Keunoe jak lé." "Ada apa ya Rasul?" "Hai, nyoe pat kacok darah nyoe kasom biak. Kasom darah nyoe bèk na ureueng kalon." Geukheun lé Nabi, "Bèk na ureueng nyang kalon." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi lé ureueng nyan meugeuba plueng jeuet. Geuba plueng geujak som, watèe geuneuk som tinggai, geumeunyoe kusom inoe geu-eu likot, na ureueng kalon kadang. Pat cit tasom han pat, geusom lé idéh. Rupanya hék geusom-som sabe tinggai na ureueng kalon. Teungoh geumat-mat darah Nabi tinggai geuh. Nabi pernah neukheun, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi. Jumlah seudeukah. Pike ku kayu treun lom, idong that ya punya tu. Peugah nyoe lé pengumuman teukadang dua. Jumlah seudeukah droeneuh mandum malam nyoe 5.105.500 rupiah. Nyoe nyang 500 nyoe teuka pèh. Nyoe pikiran cit nyoe. Nyoe peue péng manusia, peue kon. mantong na makhluk laén. Masa 500 rupiah, lagot péng 500 rupiah. Nyoe peue péng aneuk miet, peue ata ma aneuk miet. Oh, belah pokok jih. Ka, oh, ka trok cerita, reuloh cerita-cerita gob gara-gara péng 500. 500 nyoe cit anjeuk keubun nyoe. Gara-gara anjeuk bloe dakwah nyoe. Ka, hai. Nabi pernah neukheun, neukheun lé Nabi, hai, soe mantong darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Rupanya ureuëng nyan na darah Nabi bak jaroe geuh. Ingat geuh, Nabi pernah neupeugah, bila darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Meunyoe darah nyoe lôn jieb lé lôn, teuntée darah nyoe meujampu, darah Nabi nyoe akan meujampu ngon darah lôn. Meunyoe darah lôn ka meujampu ngon darah Nabi, lôn han pajoh lé apui nuraka. Geucok darah Nabi, peulah geujieb. Nyoe hana peugah cerita nyan, deungoe jadi. Rupanya lheueh geujieb. Watée lheueh geujieb darah Nabi, geucok plôk-plôk geuboh, geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasul." "Aman?" "Aman, ya Rasul." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Man kiban neupeugét?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue tajieb?" "Teuingat lôn, ya Rasul, neupeugah lé droeneuh, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Kiban teuma lôn, ya Rasul?" "Hai peue kiban lagée teupeugah nyan ju. Mulai saát nyoe, detik nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Neutrok bak darah Nabi mulia. Nyang keujeuet droeneuh watée neuwoe tu bék salah-salah jieb, bék kaya nak jieb darah lakoe. Lakoe droeneuh cit ban lheueh keunong sabu-sabu neujieb, ipeuriksa polisi mandum bék neulot lam. Beugét-gét ya. Ya, meunan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, jadi Nabi tanyoe mandum mulia. Silop Nabi, trok bak silop mulia. Nyoe bék udeueng lôn peugah, habéh nyoe dak. Silop Nabi mulia. Nabi Musa bak saboh watée neutamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teumpat mi Palestina? Hana? Palestina lewat Blang Bintang na beu. Wéh uneun, bék wéh ui. Pokok jih neuék ju jalan tol nyan teuboh beukli. Rupanya Nabi Musa bak saboh watée, Teungku, neutamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée Nabi Musa neutamong lam masjid, neubeuet gaki, neuneuk tamong lam masjid, bak gaki Nabi Musa na silop. Silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" Sebab Nabi Musa, Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa bisa berbicara langsung dengan Allah. Keu dalil bak tameurunoe bak iktikeuet imam ploh. Bak dalil, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Dalil ki, peue dalil kidam? Hai, kaca aqua bacut. Dalil ka, nyang baru beutôi. Nyang beutôi-beutôi awak dayah tu, dalil kidam. Wah, beutôi. Bungok kupiah. Ka, ka buet wa kallamallahu Musa dalil kidam ka. Ka, rupanya Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi hana deuh kalon Allah. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad langsung kalon Allah. Jadi nyoe taboh bandingan, Teungku, saban lagée HP jameun ngon HP lawét nyoe. HP jameun HP ten-ten, kon deuh su sagai han deuh ureuëng. Ha, watée tapeugah haba tring, telepon lé gob tacok dah duek bak punyueng. Jaroe tunyok-tunyok sudah. Oh, kajak nyan, kajak nyan. Oh, kajak nyan. Awai keudeh. Pané di kalon. Nyang deuh kon su sagai. Tapi lawét nyoe kana video call. Ya, siap deuh jih, deuh tanyoe. Ya, na jeuet tanyong-tanyong lagi ngapai. Iso dan ina lagi bobo. Abang lagi ngapain? Lagi cuek. Bukan ya, bayar. peugah bak gob. Aneuk agam jipeugah bak aneuk inong, "Jangan lupa makan, nanti sakit." Meuthon teuingat. Meuthon teuingat, jangan lupa makan. Tapi rumoh na nyang tukang cari makan, meusigoe dan teuingat teuh. Ayah geutanyoe tukang bi bu keu geutanyoe. Nyan hana teuingat teuh, tapi nyang teuingat keu ureueng tanyoe, "Sudah makan?" Mantong cit péng jih jok jak dudoe geutanyoe. Udah bobok. Watèe tanyoe sudah bobok, meuploh thon teuingat gata akai bang nyan. Sudah bobok, nyang bloe teumpat éh ayah teuh meuteuingat that. Alah hai pungo hai. Bukan lé, tapi kon hinoe keujadian. Jauh di depan. Ka, puta deungon lôn peugah. Nabi Musa, watèe geuneuk tamong lam meuseujid, Allah neukheun, "Musa, buka sandalmu, bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Suet silop, meubruh suet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam, nyang keujeuet hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Keucuali dua boh meuseujid nyang na lôn kalon ureueng peutamong silop lam meuseujid. Tok dua boh meuseujid. Meuseujid toh Teungku, Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi di Madinah. Jadi lam Masjidil Haram Teungku, peulisi-peulisi nyan jipakèk sipatu Teungku. Nyang dang bak binéh Ka'bah, nyang meunoe jih na taloe bak binéh Ka'bah, jimumat peulisi bak taloe Ka'bah nyan. Sab isawak keunoe bak nyoe, Teungku, lagèe ureueng pakèk sabuk lam moto meunoe idong peulisi. Nyan watèe ieu teuh ka meucupet-cupet, itulak lé peulisi nyan. Nya, nyan peulisi nyang dang bak binéh Ka'bah nyan ipakèk sipatu. Sipatu peulisi nyang jaga Teungku imum di bak meuseujid Ka'bah nyan, bak teungoh ikeue Ka'bah nyang seumayang, meunoe idong peulisi nyan ipakèk sipatu. Tapi sipatu peulisi nyan sipatu glé, sipatu barô. Sipatu nyan hana jak gilho èk leumo, sabab di Arab nyan èk unta hana meusiseue. Bak jalan nyan di Meukah nyan Teungku, toko-toko ban beungoh irah mandum Teungku, isabon Teungku. Nyan lantai toko keudè ikeue nyan bak teras ipakèk sabon irah mandum, nyan dub glé di Arab. Jadi hana èk leumo. Beda ngon daerah geutanyoe. Teutamong bak pageue meuseujid, èk leumo inan itoh, èk kaméng inan lam meuseujid, èk manok pih na, i sampéng meuseujid cit èk ureueng duek. Nya, maka sipatu tanyoe hanjeuet peutamong lam meuseujid. Maka hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Teukeudi geutanyoe tajak u Arab, nyan watèe bak pintoe meuseujid ibagi plastik. Watèe ibagi plastik Teungku, tacok silop tanyoe tapasoe lam plastik, tapeutamong lam meuseujid. Tapeuduek di sampéng taseumayang, tapi silop glé Teungku. Nya meunan. Tapi untuk sôk nyan hanya polisi-polisi nyang na sôk lôn kalon. Maka Nabi Musa buka sandalmu, geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi beda that ngon Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj neuék u laôt. Iji meunyoe haji ka seuôt, kapreh bak seuôt. Nabi Muhammad geu Isra Mi'raj geuék u laôt. Geuék u langét. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia bumoe nyoe ngon langét? Mulia langét. Maka Nabi sampai ngon Isra dan Mi'raj. Pakon mulia langét, Teungku? Ubena najis mandum di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Mulai najis mutawasitah, mukhafafah, mughalladhah, mandum najis inoe bumoe. Najis ringan, najis berat, najis dumpeue najis inoe bumoe. Tapi tidak ada di langét. Ubena maksiet mandum di bumoe. Hana i langét. Meusi lam gampông nyoe mantong lôn keumeung peugah, puta maksiet nyang hana maksiet rayeuk, bèk lôn peugah nyang ubit. Maksiet rayeuk mantong puta nyang hana lam gampông nyoe. Maksiet dosa paleng rayeuk, tinggai seumayang. Lam gampông nyoe na ureueng tinggai seumayang peue hana? Na, meunyoe meunan na dosa rayeuk lam gampông nyoe. Tinggai puasa dosa rayeuk, lam gampông nyoe na ureueng hana geupuasa? Na ureueng tinggai puasa dosa rayeuk, berarti na lam gampông nyoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Ureueng gampông nyoe na nyang hana jak beuet peue han, na peue hana? Na, ramé ureueng hana jak beuet gara-gara bak jak sikula dayah bak binéh rumoh hantom geutem jak. Dosa rayeuk. Ayah geujak jok aneuk sagai u dayah droe geutan geujak lalée geumeukat-meukat keudroe. Dosa rayeuk. Hana tabeuet. Dosa rayeuk. Alèh nyan ci neueu lom, nyoe meunyoe ka taatô mandum na. Hana jak u haji, dosa rayeuk. Hana jak u haji. Adapun ureueng gampông nyoe cit ka mampu-mampu geujak u haji, tapi hana geujak lom, hana geudaftar haji. Sedangkan tadaftar haji uroe nyoe 20 juta 500. 20 juta 500 iteubiet nomor porsi, tapreh trok 15 thon jak u haji. Tapi na ureueng lam gampông nyoe 20 juta nyan han ék mita péng untuk jak u haji, adapun i rumoh Honda lhèe boh Nmax na. Peue kheun F, peue tai kheun VZR, hana lupa nan Honda raya nyan. Na i rumoh. Moto Innova na i rumoh, Fortuner na i rumoh. Pageue rumoh relief nunggu. Geurelief pageue rumoh 300 juta, 400 juta. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Jak u haji wajéb peue sunat? Wajéb. Bloe moto wajéb peue sunat? Ci jaweueb. Pane meukeusuna hana rô. Na tanyong bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Peue sunat, sunat ma. Ternyata i rumoh na moto meudua boh nyang hana rot meukeusuna pih. Relief rumoh, pasang keramik rumoh, kok meuhai-meuhai, kama manoe mantong ploh juta ayue. Pakai nyang na teubiet isu uem lom. Tapi pakon daftar haji hana bagai nyan. Nyan geuéh i rumoh dosa han patéh tanyong bak abi, lahé tanyong bak abon. Bèk neupike mangat that udép. Toko geulimong boh pintoe inan di Ulèe Karéng, tapi gobnyan hana geudaftar haji. Ci neukalon watèe musém haji, neukalon bak TV peuleumah teungku di Jawa. Di Jawa cukup susah mita péng, tapi ci neukalon Satpol PP, meunyoe basa Jawa lah di Jawa hana, meunyoe basa Jawa security, naik haji watèe musém haji. Pak satpam ék haji. Alèh nyan na nyang peugah tukang pemulung, tukang mita-mita brôk jak u haji di Jawa. Sampai trok nyang viral, tukang bubur naik haji beurak. Ya kan? Tukang bubur naik ha? Tukang meukat kulak jak u haji di Jawa, di Aceh. Nyang po dealer Honda hana jak u haji, hôi neujak mai. Awak showroom moto cukup jai meukat-meukat moto beukas di Banda Aceh. Sare keudè daerah Jalan Batoh nyang mandum moto, tapi hana jak u haji. Hôi ba péng ci neuteumiké, kan hana trok meusikhan moto pih. Tajak tanyong padum yum nyoe moto Reborn nyoe, ipeugah bak tanyoe, nyan 300 juta nunggu. Saboh moto 300 juta, sedangkan jak u haji cit 30 juta sagai. 30 juta ngon 300 juta nyoe. Hai, padahai kon saboh moto lam showroom jih peunoh moto, tapi hana jak u tanoh su, nyan bak iéh malam dosa. Nyan cukup yo tu. Rupanya i gampông tanyoe na ureueng kaya hana jak u haji, dosa rayeuk cit. Ka lom, ci neueu lom. Nyoe lakèe meu'ah, di gampông tanyoe nyoe, lam gampông tanyoe nyoe, nyoe teuh lôn tunyok nyoe kon lam dayah, artinya lam gampông nyoe, na ureueng meuzina peue hana? Hana jeuet seuôt. Uroe nyoe tanyoe zina, nyoe lakèe meu'ah, bahasa tanyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe zina. Padahal makna zina melakukan hubungan badan tanpa ikatan nikah. Ka nyoe, meusti hana tameunikah zina. Di saat ka lheueh tameunikah, tapeubuet nyan saban lagèe peubuet bunoe, artinya melakukan hubungan badan. Hana geuboh nan lé zina, peue cit geuboh nan meusetuboh bahasa Aceh. Atau bahasanya meujunub. Padahai mantong dalam nyang konteks nyang sama. Tapi di saat tapeubuet nyan kon ikatan nikah, maka geuboh nan zina. Ka. Uroe nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe meunoe. Na rumoh saboh gampông, lam gampông tanyoe nyoe, na rumoh saboh, rumoh kosong. 3 buleuen ka hana ureueng duek. Rupanya bak simalam hu lampu redup, lampu patai geureumang-reumang. Hu lampôh reumang-reumang na su ureueng lam rumoh geuredak-geureuduk. Mupakat aneuk miet muda jak geurebek ngon ureueng tuha, teunyata di dalam rumoh nyan na sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk gadis nyang bukan suami istri, berarti mereka berzina, nyan nyang na deuh zina. Atau meunoe lom, na moto saboh idong bak binéh jalan, moto nyan ka itôb kaca-kaca, rupanya meusén moto ka maté, tapi moto meugok-gok. Berarti meusén Isuzu, meusén Toyota maté, nyang udeb di dalam adalah meusén Dongfeng. Sehingga hasil penggerebekan itu juga zina, tacok tajok bak WH, icok idrop iba jok bak polisi, zina. Nyan kan zina kan? Berarti nyan model deuh zina. Ci neueu teuk meunoe na deuh zina bak tanyoe. Sidroe ayah, sidroe ureueng ineuk meukawen. Watèe ineuk meukawen na linto, na dara barô, na agam, na inong. Ka. Meunyoe meunan syarat jih lom dudoe beuna wali. Wali nyoe kan beubèk pasék. Bèk pasék wali. Wali beuadil. Wali nyang peubuet desya rayeuk, geupeubuet desya ubit mantong beukeukalan bisa jadi pasék, apalagi desya rayeuk. Wali hana geuseumayang, jeuet keu wali? Ha. Hana geupuasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Meunyoe meunan tinggai beuet desya, wali meugeubeuet dan jeuet keu wali? Ha, bèk an keu wali nanggroe, meukeu wali namiet jipakè. Ka, tapi teunyata gobnyan tinggai seumayang cukôp le, tinggai puasa cukôp le, gobnyan kaya hana geujak u haji, tapi beurani geupeukawen aneuk geudong gobnyan keu wali. Berarti wali nyoe sah bukan? Ha, meunyoe han sah wali, geupeukawen aneuk geuh sah? Ha, tapi teunyata geupeukawen cit aneuk geuh, gobnyan hana geutaubat, geupeukawen aneuk, artinya hana sah wali, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah aneuk geuh, peue taboh nan? Zina. Ya, nyoe nyang le tuwoe tu. Maka takirém undangan bak gob, neujak bak rumoh lôn, hari pernikahan aneuk lôn, lôn peukawen aneuk lôn tanggai pulen. Sebenarnya yang beutôi tulisan bukan pernikahan, peue cit, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak aneuk lôn keuneuk peuzina lusa. Nyan nyang beutôi bahasa droe. Teuma hana hanjeuet takheun ata nyan. Tapi nyang beutôi bahasa droe, bèk tuwoe neujak beuh, neueu pesta lôn keuneuk peuzina aneuk miet seumeu udép. I rumoh tanyoe meuzina teuk, lapan boh ka tapeukawen, lapan droe meuzina lam rumoh tanyoe. Di ateueh spring bed, di ateueh alga, tapakè AC meuzina, bèk ikab lé jamok, taeun budok nyan dua. Na gata bahasa lôn. Meunyoe gata ukeue bèk neuundang keulé, lôn pih hana reuncana jak lé nyoe. Nyan, i meuzina, meu aneuk cucoe meuzina i rumoh, maka rezeki tanyoe kot geubri lé Allah. Pakon hana beureukat rezeki tanyoe? Hék tamita rezeki. Aneuk dih meuzina i rumoh dum. Kok jai meuzina? Yah itan seumayang, yah itan jak beuet, yah itan puasa, yah itan boh jakeuet, yah itan jak haji. Masya Allah, naudzubillah. Meutaloe meuzina aneuk teuh. Naudzubillah. Maka hadirin yang berbahagia, na lam gampông tanyoe cukup jai lagèe nyoe. Maka geupeugah lé Nabi, han peunoh, han kiamat donya nyoe, sigohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Aneuk-aneuk zina nyoe akan rayeuk jeuet keu peumimpin dari pertama rumoh tangga sampai trok jeuet keu peumimpin nanggroe. Maka donya uroe nyoe lagèe nyoe keujadian. Ci neukalon nyoe ngon covid nyoe cukup aneh keujadian. Lam meuseujid iceue ipalang garéh, jangan hai pi toe-toe, beujaoh. Harus jaga jarak, beujaga jarak bak meuseujid. Bak meuseujid jaga jarak. Tapi watèe tajak bak binéh panté, mari kita dekatkan jarak. Bèk jarak-jarak that, beumeusapat-sapat. Bak panté hana peuraturan nyan, bak kafe hana peuraturan nyan. Meusi malam nyoe ipeugah hanjeuet tanyoe duek rapat-rapat, malam nyoe jeuet meuseutôt lôn di Banda Aceh nyoe, Teungku. Man bèk lôn peugah gampông, meuseutôt lôn teuk lôn jak peuleumah droeneuh, poh 3 malam mantong ureueng meutamon lagèe nyoe lam keudè, Teungku. Lôn na padum malam ka di Banda Aceh nyoe. Cukup jai ureueng. Poh 2:30 mantong aneuk dara mi meutuah, aneuk dara meusapat-sapat ngon aneuk agam iduek lam keudè kupi. Bèk tanyong pat bak lôn, han jeuet lôn peugah inoe di idrop kèe. Nyoe ka palak aku bak dayah kèe-kèe uroe. Ku masalah lôn Abi enteuk lakèe meu'ah dua. Nyoe. Tapi bak dakwah, lôn pernah poh 11 malam ipeutreun dakwah lôn, hanjeuet dakwah panyang that alasan covid. Dakwah covid, tapi pat laén hana covid. Neu uroe nyoe, nyang mulai dakwah han ibi-bi hanjeuet alasan covid-covid. Mulod hanjeuet lé, na gampông nyang hana khauri mulod, han ibi khauri mulod covid. Tapi peue laén jeuet. Nyan, soe tukang peugah peraturan nyan? Nyoe keu model ma ngon yah wali hana paih jameun. Ilôn na buka soe na. Tapi nyan peraturan-peraturan lahé peraturan lagèe nyan. Maka masya Allah, naudzubillah. Maka seunang that tanyoe Banda Aceh malam nyoe mantong jeuet tapeugah acara dakwah lagèe nyoe rupa. Sineuk jeuem poh padum ka malam nyoe. Ka poh 12 mantong jeuet dakwah. Pat laén poh 11, siteungoh 11 ka payah treun. Ilôn pernah di Langsa nunggu poh 11 payah treun dakwah. Ya, meunan hanjeuet, ditelepon ju kurang kring, ditelepon guci, hentikan dakwah, payah piôh dakwah. Ya, alasan covid. Padum droe ureueng nyang ka maté bak covid. Nyoe malam nyoe, nyoe dubnoe ramé neuwoe eunteuk ci 3 minggu kemudian neutelepon lôn, Teungku, 17 droe maté wak droeneuh dakwah. Na maté kon ngon wak dakwah, maté pot moto nyan kon urusan lôn. Ya kan? Ya. Maka nyoe hana tapeugah brat, hana tapeugah. Sineukalon koruptor-koruptor dubna jai di Indonesia, penzina-penzina dubna le, artis yang melakukan zina macam tu. Artis pornografi nyan macam tu. Tapi Habib Rizieq baroesa geuwoe Arab, plak geuwoe dengan alasan ka membuat kerumunan. Idrop Habib Rizieq. Habib Rizieq idrop, ureueng laén han idrop. Ya, nyoe brat kupeugah, ka keukée teuma ngon. Idrop nyoe keu urusan nyoe. Di Jakarta Habib Rizieq, di Aceh Abdul Wahid. Ka, meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, tapuwoe keu cerita bunoe, meunyoe meunan di donya nyoe leungkap maksiet. Hinoe lam gampông nyoe peue lom nyang hana, agen sabu-sabu, insya Allah nyoe tapeuriksa, adak kon agen ureueng piep na. Tapeuriksa ganja lam gampông nyoe mungken na cit. Meunyoe tapeuriksa agen cit, cit umpung nyoe kadang. Meunyoe meunan ubé na maksiet na lam bumoe nyoe, di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit, maka langit lebih mulia. Na tom neudeungoe droe neupeugah lé polisi meunoe, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, dia bawa lari sabu-sabu 500 kilo dia bawa, tapi lolos dia naik ke langit." Nah, hana, meunyoe meunan langit hana maksiet. Maka ureueng nyang maksiet tidak bisa tembus ke kafé, kafé ya, kafé-kafé nyang nunggu Amerika macam tu nyan. Nyang ka jameun kon jimike u langét ineuk. U langét ineuk, tapi mereka hanya bisa sampai ke bulan. Maka na astronot-astronot nyan sampai éh buleuen sagai, tidak bisa menembus langit. Pakon tidak bisa menembus langit? Cit ka geujanji lé Allah Taala, ureueng-ureueng maksiet tidak bisa menembus langit. Maka soe nyang bisa tembus langit? Orang yang mulia. Kalau di dunia manusia, kalau di langit ada malaikat la ya'sunallah. Malaikat tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Siapa manusia yang bisa tembus langit? Nabi Muhammad tujoh lapéh langét. Maka watée geuék u langét, Nabi meureumpok Nabi Adam di langét. Meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf. Bak langét keupeut meureumpok Nabi Idris, meureumpok Nabi Musa dan Nabi Harun, juga meureumpok Nabi Allah Ibrahim. Mereka tidak pernah maksiat kepada Allah, maka mereka tempatnya di langit. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, Nabi Muhammad watée geuék u langét ngon silop. Ngon silop geuék u langét. Jadi ngon silop jeuet geuék. Padahai langét tempat yang sangat mulia. Nabi Musa lam meuseujid payah suet silop. Tapi Nabi Muhammad ék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, keunam, sampailah Nabi kepada langit yang ketujuh. Di langit yang ketujuh na yang namanya satu tempat bernama Aras. Aras itu ada di langit. Dan di Aras itu ada lauh, ada kalam, ada kursi. Artinya bak di Aras nyan juga ada pohon kayu yang besarnya melebihi dunia ini. Trok meuploh reutôh goe leubeh rayeuk, namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, bukan Quran. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Berarti syurga juga tempat yang mulia. Watée Nabi trok bak Aras nyan, karena Aras satu tempat yang mulia, di sana dijaga ketat oleh malaikat muqarrabun. Malaikat-malaikat nyang toe ngon Allah. Di saat Nabi tanyoe watée trok bak Aras, Nabi tanyoe muphom Aras itu tempat yang mulia, maka Nabi geusuet silop. Geusuet ju keudroe geuh Nabi, hana payah yue geusuet. Sab teungoh geusuet silop, Allah geukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata ngon aras nyan. Leubeh mulia seundalmu keutimbang aras. Laulaka, laulaka lamma khalaqtu asya. Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugét, meuaras tan. Meunyoe meunan sôk silop, gilho aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Maka Nabi ateueh aras ngon silop geuék. Nyan duek mulia silop Nabi Muhammad. Nyan Allah geupeumulia silop Nabi. Tapi na ureuëng peugah, "Han jeuet peugét khauri mulod." Seubeunarnya payah tatamah khauri saboh teuk. Peue khauri? Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Trok bak silop payah tapeugét taperingati, tapi trok bak ureuëng mulod Nabi, bid'ah, dalalah, fitnah, kaya lét ma kita. Bék trok keunan bangai. Droeneuh uroe nyoe hai mi meutuwah, keu contoh bék bak ureuëng-ureuëng barô nyang peugah-peugah model nyan jeuet keu contoh. Neu-eu contoh nyoe pat bak dayah nyoe geukhauri mulod, nyoe ikutan droeneuh. Pat dayah Beuladeh tanyoe, hideh geukhauri mulod. Abu Lhèe Titi geukhauri mulod, Abu Lamno khauri mulod, Abuya Muda Wali geukhauri mulod. Ubena dayah-dayah di Aceh mandum khauri mulod. Pakon ban trok ayah apa nyan ka hanjeuet mulod, ka neucok nyan lam ie neupeuleueh. Tanyoe di Banda Aceh nyoe kuah nyang paleng terkenal di Banda Aceh peue kuah? Kuah beulangong. Kuah beulangong nyan ata geutagun lé ureuëng tuha jameun, cit ka masakan. Ban neujak bak saboh rumoh geubeuet kuah beulangong. Tugaih geutanyoe uroe nyoe nyan ka lheueh geuseumiké lé ureuëng awai. Peue nyang harôh taboh, kunyét, bawang, campli, halia dan sebagainya ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Tugaih tanyoe teungku tacok, taboh, tapajoh. Ék neupajoh, neupajoh. Ha ék neupajoh, bék neujak protes gob tagun. Bék watée trok keunan tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh lada. Ék neu'uet, neu'uet. Ha ék neu'uet, neujak lét ma neuh. Ata ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Mulod, abu-abu nyoe teungku abon tanyoe meuploh thon lam dayah. Teutatanyong padum thon lam dayah, 40 thon, 50 thon lam dayah, 30 thon. Abi tanyoe arata dayah, dari dayah inoe ho geuplueng keudeh u Lamno. I Lamno geugisa lom, ho geujak, ho geugisa lom keunoe. Dari hinoe ho geujak u Kawai ngon Blang. Rata bak dayah meuneuen. Masa droeneuh neujak seutôt apa siribée teungoh nyang peugah hanjeuet mulod? Walaupun hadih ikheun cit hadih palsu jih duma. Inoe peugabuk tanyoe. Trok bak Abu Mudi Samalanga salah bak jih, soe cit beutôi ma jih. Yah jih beutôi, kaya lét ma jih. Nyoe ka pane u. Inoe kan haba bak dayah malam nyoe, teuh nyoe dakwah nyoe keu gampông teuh dakwah, tapi malam nyoe lalan dayah pane u. Sakét até teuh. Ya, man. Jadi bék trok keunan bangai ci neukalon. Nyoe maka lôn peugah seujarah nyoe, hana lôn peugah cerita laén Nabi. Trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Maka, na teuneuk silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana, Teungku, hana HP, ku hanjeuet lôn ka tuha, Teungku, tapi hawa ku neueu. Meunyoe neueu gamba mantong kiban potongan silop Nabi Muhammad, nyan bak ulée ureuëng agam neukalon nyang na sôk tupi putéh, apalagi nyang meutuléh Sirul Mubtadin, di watée hijô, di ateueh nyoe na gamba meunoe. Meusti gamba jih meunyoe tapeudong meunoe lagée pintoe geureubang meuseujid meunan, tincu meunoe sa hinoe bak ulée inoe, di ateueh nyoe, ateueh topi jih na gamba. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon jipeuduek bak ulée ureuëng? Karena aras itu makna aras tempat yang tinggi. Pada manusia yang tinggi kepala, ra'sun. Ra'sun aras. Aras itu adalah tempat yang tinggi pada manusia, ulée. Nyang ulée nyoe maka tapeuduek bak topi, walaupun nyoe na ulée laén, tapi dimiyueb. Hai ulée teuôt lagée abang nyoe. Maka hana tapeuduek bak ulée teuôt, tapeudueklah ulée nyang paleng manyang, aras itu tempat yang tinggi, maka peuduek bak ulée nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, apapun yang ada pada beliau, trok bak ie mata Nabi, ie babah Nabi, ie ruoh Nabi, semuanya mulia, maka wajar that geutanyoe malam nyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bagian lam ateueh. Insya Allah laén watèe tasambong leubeh luwah leubeh panyang. Sebenarnya trép mantong lôn peugah tapi hai ini ka meuhi hék that, susu lôn ka meuhi hék ka tiep-tiep malam. Insya Allah laén watèe dan kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Tapi ci lé sigohlom neubeuet punggong, neubeuet jaroe lé. Ya, beuna. Ya, tabeuet jaroe tameudoa, karena geutanyoe malam nyoe lam dayah, mudah-mudahan pintoe langèt teungoh geubuka lé Allah, doa geutanyoe geutuek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. سلمنا يا الله من بلاء كورونا يا رب العالمين. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban? Hah? Kiban? Tahan dulu ni. Hah? Tengah hari gedang. Kena jadual. Hah? Tengah kena jadual, bet tahan dulu. Jap. Nan cok siat anak. Tak boleh.